Parlamentu Nasionál kongratula servisu PNTL nian ne'ebé fó ona seguransa durante selebrasaun loron boot Natál no Tinan Foun. Liuhusi plenária segunda-feira ne'e, reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál fó apresiasaun ba servisu PNTL ho F-FDTL nian ne'ebé fó ona seguransa iha ámbitu selebrasaun loron boot Natál ho Tinan Foun ne'ebé la'o ho seguru no hakmatek. Timor-Leste, tanba ita hotu-hotu, Natál, Anu Novu, ita pasa férias ho ita-nia família tomak, ne'ebé maka iha munisípiu ou iha Dili laran, ita halo pasa férias ho ita-nia maluk sira, maibé polísia sira, ha'u haree nunka, polísia, la'ós polísia, polísia FDTL nunka pasa férias ho nia família. Tanba de'it sira-nia knaar ne'ebé sira halo, hala'o, sira labele husik hela, i ita hotu hatene katak Dili laran ne'e, tiha la'ós hanesan tinan-tinan, maibé Dili laran ne'e hakmatek. Hakmatek ne'e husi polísia sira. Sira haree, estabilidade Dili laran ne'e haree la'o kapás tebes, tanba ne'e mak ha'u-nia deputada, husi ita-boot sira mak haruka mai tuur ne'e. Ha'u tenke hato'o fó parabéns ba ita-boot sira, tanba ita-boot sira servisu di'ak tebes, la haree ba kór ne'e, kór ne'ebá, maibé kuandu iha problema ruma mosu, ita-boot sira sei la to'o. Señora Prezidente, ha'u la ko'alia ha'u, ha'u-nia intervensaun balu kolega sira ko'alia ona, ne'ebé maka ida-ne'e de'it hato'o, señór Ministru, labele haluha, enkamiña hela, favór ida. Hela ne'e dook tebes, señór Ministru. Dekora, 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 ritmu sira ho malu, señór Ministru. Apalagi ami hela mak bolu mai, biasa kareta sei sai, ohin to'o, hela mate. Ida Timor-Leste, tanba ita hotu-hotu, Natál, Anu Novu, ita pasa férias ho ita-nia família tomak, ne'ebé maka iha munisípiu ou iha Dili laran, ita halo pasa férias ho ita-nia maluk sira, maibé polísia sira, ha'u haree nunka, polísia, la'ós polísia, polísia FDTL nunka pasa férias ho nia família. Tanba de'it sira-nia knaar ne'ebé sira halo, hala'o, sira labele husik hela, i ita hotu hatene katak Dili laran ne'e, tiha la'ós hanesan tinan-tinan, maibé Dili laran ne'e hakmatek. Hakmatek ne'e husi polísia sira. Sira haree, estabilidade Dili laran ne'e haree la'o kapás tebes, tanba ne'e mak ha'u-nia deputada, husi ita-boot sira mak haruka mai tuur ne'e. Ha'u tenke hato'o fó parabéns ba ita-boot sira, tanba ita-boot sira servisu di'ak tebes, la haree ba kór ne'e, kór ne'ebá, maibé kuandu iha problema ruma mosu, ita-boot sira sei la to'o. Señora Prezidente, ha'u la ko'alia ha'u-nia intervensaun balu kolega sira ko'alia ona, ne'ebé maka ida-ne'e de'it hato'o, señór Ministru, labele haluha, enkamiña hela, favór ida. Hela ne'e dook tebes, señór Ministru. Dekora, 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 ritmu sira ho malu, señór Ministru. Apalagi ami hela mak bolu mai, biasa kareta sei sai, ohin to'o, hela mate. Ida Asuntu ida rua ba governu. Primeiru, i antes atu hato'o, hanesan ha'u segunda deputada Olinda, agradese i apresia tebes ba servisu seguransa i F-FDTL, ne'ebé maka fó sira-nia kontribuisaun, la sura loron, la sura kalan, oras, maibé sira bele asegura situasaun loron boot iha territóriu nasionál tomak, hanesan PNTL ho F-FDTL. Segundu, atu fó Portantu, iha loron 28 fulan Novembru tinan 2023, Primeiru-Ministru Xanana Gusmão, ho inisiativa hamutuk ho lia-na'in sira, realiza Nahe Biti boot ida iha munisípiu Bobonaro, envolve parte hotu, inklui autoridade lokál sira, kontinua halo serimónia rituál ho objetivu atu prevene konflitu sira iha rai-laran durante loron boot nian. No aktu hirak-ne'e bele mós kontribui ba públiku tomak hodi la halo tan konflitu, hodi halo perturbasaun ba orden públiku. Antes ne'e, Primeiru-Ministru mós halibur ona parte seguransa husi instituisaun rua, PNTL ho F-FDTL, halo deklarasaun iha Palásiu Governu, liga ho selebrasaun loron boot nian. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.